Chraobh nan ubhal, geug nam h-ubhal, o chraobh nan ubhal. Am port Flora MacNeill of Barra, a rinn Ailean Dòmhnallach agus a chluiche aig cuirm shònraichte ann an Glaschu, a' comharrachadh co-là-breith sàr-bhana-sheinneadair. Chan eil fhios agam gu dè chanas mi. Tha mi a' faireachdainn cho toilichte, tha mo chridhe cho làn, agus cha do rinn mise sìon, ach gun do dh'ionnsaich mi dhà no trì òrain, agus chùm mi ga seinn. Bha sin dhòmhsa mar gum bithinn a' tarraing m' analach. Tha còrr math is 50 bliadhna on a tharraing i na h-òrain an toiseach gu aire mhòr luaidh, agus mar chomharra air an dìleab phrìseil seo, chaidh urram an MBE a bhuileachadh oirre. Nas cudromaiche ge-tà, tha i fhathast gan clàradh. Nuair a ràinig mi am baile, cha robh air na ceòl ann, na hua, hó, hua, hó. Mo nighean donn bhòidheach, na hua, hó, hua, hó. Uill, tha na h-òrain aig Flòraidh sònraichte dha-rìribh, 's tha mi a' smaoineachadh gu bheil fhios aig a' mhòr-shluagh air sin a-nis, ach tha mi a' smaoineachadh gun e rud a thug Flòraidh dhuinn mar Ghàidheil, gun tug i cliù dhuinn fad is farsaing air feadh an t-saoghail. Tha i air a bhith a' seinn ann am Brasil, tha i air a bhith a' seinn air feadh an Eòrpa agus thall ann an Èirinn. Agus tha mi a' smaoineachadh gun tug i ar dualchas gu aire dhaoine gu ìre nas motha na rinn seinneadair sam bith riamh ann an Gàidhlig. Bha na mnathan trì fuaigheal, 's bha na maighdeanan brònach, na hua, hó, hua, hó. Mo nighean donn bhòidheach. Uill, chanainn, mura b' e Flòraidh agus a leithid, bhiodh a' mhòr-chuid den dualchas againn fo na glasaich, còmhla ris na ginealaichean a dh'fhàg e againn. Ach tha Flòraidh air a bhith dìleas dhan an dualchas agus chan e a-mhàin sin, ghlèidh i na h-òrain aig àm far nach robh e fasanta a bhith a' seinn òrain san t-seann nòs, agus taing do Dhia gun do ghlèidh i iad, agus chan e a-mhàin gun do ghlèidh i iad, ach thug i seachad iad do dhaoine eile an-asgaidh. Bha mo chraobh fhada dhìreach na sìneadh san t-seòmar, na hua, hó, hua, hó. Cha b' urrainn dhut tosgaire na b' fheàrr fhaighinn, no ga cur a-null thairis no cha robh e gu diofar càit an cuireadh tu i. Bha i cho nàdarra, 's bha i cho blàth, 's cho càirdeil na dòigh, agus cha robh rathad nach robh i a' dol a chuartachadh an t-saoghail, gu h-àraid leis na bh' aice agus an guth a bh' aice, cuide ris cho. 'S truagh nach robh mise a' griùrach, mus do lùig iad sinn pòsta, na hua, hó, hua, hó. Mo nighean donn bhòidheach, na hua, hó, hua, hó. Ìre chruaidh na dùbhlan, cùm mi gun às-gòrach, na hua, hó, hua, hó. Mo nighean donn bhòidheach, na hua, hó, hua, hó. B' ann air an Leideag, faisg air Bàgh a' Chaisteil an ceann a deas Eilean Bharraigh, a rugadh 's a thogadh Flòraidh NicNèill eadar an dà chogadh. Bidh coimhearsnachd a bha seo far nach robh spiorad a' phailteis an-còmhnaidh, a thaobh an dualchais, a thaobh nàbachd agus conaltraidh. Mar sin, bha Flòraidh na h-òige air a cuairteachadh le beartas de dh'òrain, de cheòl agus de sheann sgeulachdan, uile air a thighinn a-nuas tro na ginealaich tro bheul-aithris. Tha deagh chuimhne aig a' channan Aonghas MacCuidheann air spiorad na h-ama bha sin. Bha a h-uile duine a bhuineadh do Fhlòraidh an sàs ann an obair ceòl. Bha ùidh aca ann, bha toileachadh aca ann, sin a' cur seachad aca. Aon uair gun itheadh iad am buntàta air an fheasgar. Bha an uair sin daoine a' cruinneachadh a-staigh agus bha na h-òrain a' dol. Bha ceòl a' dol, bha còmhstri a' dol, co-dhiù bha fonn agad dòigheil gus nach robh. Agus bha Niall, bràthair m' athar, bha esan daonnan an sàs anns a h-uile rud a bha a' dol air dòigh, agus Annag cuideachd, a' phiuthar, bha esan a' fuireach leotha fhèin, goirid do mhàthair Flòraidh, agus bha de bhuas an rathad, bha Annag Aonghais Nèill, Annie Johnston ann, agus bha gu leòr, a h-uile dànach an taigh, bha daoine ann aig an robh ceòl san leithid sin. Mar sin chaidh Flòraidh a h-òige, a thogail, a' cluinntinn. Chan e a-mhàin an t-òran, ach cò rinn an t-òran agus carson a chaidh a dhèanamh. Dè am mullad a bh' air a chùlaibh, no dè a' bhuaidh a bh' aig an òran air a' choimhearsnachd anns an deach a dhèanamh 's a leithid sin. Bha a h-uile sìon dhe sin a' dol air an aghaidh fad an t-siubhail, fad an t-siubhail. Tha mi a' creidsinn nach robh mi a' cur mòran for ann an sin nuair a bha mi ro òg, ach bha mi gan ionnsachadh, bha iad prìseil leam, ged a bha mi ag ionnsachadh nan òran eile cuideachd. Ach dh'fheumainn an ionnsachadh, bha iad mun cuairt orm co-dhiù, bha iad nam cheann 's nam chluasan. 'S leis a sin, cha robh atharrachadh agam air, bha mi gan ionnsachadh gun fhiosta fhèin. Bha Flòraidh fortanach, ach bha rud eile ann cuideachd a bh' aig Barraigh nach robh aig gin de na h-eileanan eile, 's e sin gun robh daoine a' tighinn far tìr-mòr an seo leis na bh' ann de dhualchas, de dh'òrain 's de cheòl ri chruinneachadh. Agus bidh sinn taingeil gu sìorraidh do leithid fear Channaigh an toiseach, agus Compton Mackenzie, agus feadhainn eile dhen dreach a bha sin, a thàinig an seo agus a dh'ionnsaich dhan òigridh gun robh an rud a bha aig am pàrantan uabhasach fhèin prìseil. Uill, bha m' athair daonnan gu math deònach gun seinninn na h-òrain, 's fiù 's a piuthar, Màiri, agus tha mi a' smaointinn, Maighstir Iain Dhonnchaidh, Maighstir Iain Mac a' Mhaoilein, bha esan daonnan ag ràdh rium, "Ò, feumaidh tu na h-òrain sin a sheinn." Dh'ionnsaich mi òran no dhà bhuaithe fhèin cuideachd, agus bha e fhèin math gu bàrdachd, bha ùidh mhòr aige anns na seann òrain. So, sheinneadh e òran, "Ò, chuala mi aig a' chaillich a bha siud ann am Beinn na Faoghla, nuair a bha mi nam shagart am Beinn na Faoghla, chuala mi i a' seinn, Ò, shuathas mo rùin air, òg ùr a' cùl dualaich." Agus sheinneadh e fhèin e. Agus seo mar a dh'fheumas tu seinn, cha dèanadh math dhut anail a ghabhail am meadhan na loidhne, dh'fheumadh tu cumail ort. Sin, bha esan daonnan, chan e gun robh feum sam bith agam air brosnachadh. Bha ùidh mhòr agam fhìn annta co-dhiù.